I go go there, carry my pikin, I no go pay any shishi o. Bro, I go there say make I lack your house. If no be because say your pikin, your small tata wey dey downstairs, I go come upstairs come make better noise. When that man don ready to adjust the list wey diamond tear, then we fit talk. Apart from that, that kind thing no dey. Honestly speaking, because if you see, you get mind o. Which one say I get mind? You go that man house like you no even fear, you break the door. See, if no be say I say make I come tell you, I bin don dey plan like this. As I break that door, I go carry Diamond mumsy, the boy o, her wey be Diamond, carry her go our house go keep am. But on the second thought, I say make I come tell you, omo, that man don dey kung fu mess wey no make sense. Honestly speaking, why you get mind? After that day wey we go there, him lock that man. Even as we comot, the next day he do am again. He dey go work, lock him wife. That is very bad. And him grandchild for house, child wey dey bring leaf for. He lock my, like, my own pikin get mind lock my He lock am inside house now. Which kind of thing be that one? That is wickedness now. The issue be say I no know whether that man dey use juju on him wife. I reach there, that man call me. I reach there, come dey knock. Tell the woman, did they lock this door? He say we should leave it o, we should leave it like that. Let the man come back. Like, you should not break it. That thing, it will cause more expenses. I don't jump expenses. They dey lock you here na prison. Which kind of rubbish be that one? Na why I burst the door. I don find something, scatter the door, break am. And I don tell this woman twice, how far? Make we for find way, make I see Diamond real father. Because this thing wey you say you dey talk now, na me I still dey talk am o. If I do wetin wan dey my mind, they no go like. But I need my son. I need my son. This time around now, we no go dey do this because me on my own, I don conclude say. Yes, this man one problem o. Quiet talk now no dey do that man again. Peaceful thing now no dey do that man again. I don follow my mumsy talk for phone. My mumsy say if he no align, if I call my mumsy this night, tell her this one wey just happen. Hey! That man no dey try. Him go arrest that man. That man is not trying. Tomorrow like this. That man is not trying at all. It's wrong now. Why person go get mind to dey behave like that? Why you go arrest him own wife? Carry am put them inside there, lock them like say na cell, na cell they dey. Woman wey dey even defend you, that woman wey dey love that man, he dey defend am like say na heaven and earth. Na me, I don just tire. What's the problem? I don just dey tired of wetin dey talk like this. My major concern there be say, if they get their own personal family issues, it should be their personal family issue. They should not involve my son in this thing. I go go there, carry my pikin, I no go pay any shishi o. Bro, I go there, I go say make I lack your house. If no be because say your pikin, your small tata wey dey downstairs, I go come upstairs come make better noise. But as that pikin dey sleep, I say make I carry you come outside. You go lap there. If you lap there, tell Diamond make he give you your pikin. When that man don ready to adjust the list wey Diamond tear, then we fit talk. Apart from that, that kind thing no dey. Honestly speaking, because e be like say this Diamond of a thing, e be like say the thing now because e don dey pain me. E don dey pain me. Only I get pikin. This thing wey be say wey you talk now, I go me busy. If e be tomorrow now, I fit call am. I go tell am say because I no want situation wey be say something go do my pikin too. Na me, my own no good o. That is very, very wrong. I don spend, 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 spend. I don spend for this, but my own no good o. E dey very, very wrong. Because me now, I no fit dey like this. When I go collect my own pikin, wey my own matter cast early this year, na so I run am. See, you no fit go your these people house go dey put for them cool face. All of them go use you dey catch cruise. God wey save that man that day wey we go there, na just because say you be man wey dey for center. Ah, God. That man, that man. Him teeth for don comot, all him front teeth like this, I for don pull am out. I still dey talk my own say, if at all say I dey try dey calm with this man, I dey try my possible best to make sure say for peace to reign. This man wan do as he wan do pass himself. If I begin to show am my other side of me, he's not going to like it. Such is life. He's not going to like it. Right now, the more we keep silent, the more we keep silent, the more this man is messing up everything. Now, we just have to. I want make you do this one. This one I want. Follow that woman talk. Know why they no fit bring the father out. Know the main reason. Simple. Because if I dey comot here now, you go try reach there because I leave Diamond and the mumsy and Samuel for house. They go back out. I say, man, I come here, come meet you, tell you update where wetin I do there. So you go know. So you no be like say I go do something, I no still allow you. I suppose dey give you update of everything wey dey happen if I no dey. Because you get small people wey you dey take care of now. I no fit dey drag you out. You get small small matter, I fit take care of am. This people just dey stress my brain. It's very, very wrong now. This thing never even reach level. You see, some this is supposed to dey reach like this. Never even reach that level. Please, make dem just adjust list. Adjust list. Na the why him dey lock Samuel inside with him wife. You no lock my pikin again o. Because of lease, I go lock my pikin. No fit lock that door again. I don talk my own o. Don't worry, shey you dey go there? If you go there, just go check the door. I swear, I dey tell you, that door, they no fit fix am today and tomorrow and next tomorrow. Na the man, man, swear. But wetin go even motive? Like, how you even gather call? What if to say the man dey there? He dey whine. That one come tell me say, "How far, Dave, now? Please come, they have locked my mother and this thing again. I've tried calling this boy, he's not picking call. Maybe his child is taking care of the child." I tell am, "No worry." They lock am inside again. He say, "Yeah." Tell am, "Give me just 5 minutes. I dey come." I dey inside, dey supervise side. Beep! I enter car, basa, basa. I reach there. Make I reach there, I don look the door. Door dey look me, I dey look the door. Beep! Everything boom for ground. God, I swear, that man, e be like say that man just get another different intention. If say I video am, you just say when I reach there, omo, I dey boil inside already. Anger wey carry me from site dey go there, I dey boil inside. As I reach there, no video. But God know, that man go still come house, come tell you say una break him door. And I dey tell you now, when he go come, dey ready for am. Keep police for standby. He make him laugh that kind rubbish movement. He no fit, he no fit, he no fit come. Because wetin I do that, I know he no go, mind no go break am to go my male, go meet my male, tell am say, because he no know where I dey. That one no go use am show example first. He no go try go my male, my male still fit kill am before he reach. Before he enter come, they don kill am. So, but bro, please. Now no be time of we dey do appealment. Now no be time of appealment. How far, no do this thing, no do this thing. This thing now na fall because this now they wan use our head. That one na true. Na head now they wan use. Na true. Because first son, he don see say your woman don go born you. Na him make him come dey do this rubbish. Why he dey do this rubbish? I know. I know. Your woman born. He say your woman born man now. He no go dey do all this thing. He go say, "Ah, he get two man. If he no take my son now." You understand? Me, I still dey talk my wetin I wan talk. Omo, me, I go still collect my son. You go now. Everything na by force. If he doesn't agree it, e don dey reach when. Let me, I don talk now. We put every, if he no want peace. Any day we say he dey ready, Diamond real father go come. Simple as that. That's the thing. That's why I say make I come tell you, bro. Because like this now, I'm pissed. I'm very, very pissed. Ma just run dey go there. Ma go check on. Try go there, yeah. No, try go there. Try go there. Then settle every other thing. Any update, give me update. I dey beg you.